Raka bergerak, telolet, Raka bergerak. Bis artis telolet. Wih, Oman. Mantap Om. Wah, alhamdulillah berhasil guys. Gimana rasanya? Hah? Udah? Mantap. Iya yang di tempat satu. Alhamdulillah dapat. Nggak ada itu, nggak ada. Nah, ini ada nih kali ini. Shalom. Gramas. Oke guys, gitu dulu guys. Kita lanjutkan di video berikutnya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Bis-bis apa yang akan kita datangi ya guys untuk teloletan selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum.